bisa terbang. Lihat ini bentuknya. Wow. Lihat. Dan mari kita langsung buka. Kita pernah unboxing pesawat ini coy, jelek ya teman-teman ya. Mainan anak-anak coy, tidak bisa terbang lagi nih teman-teman. Oke. Wow, ini ada yang baru ya teman-teman. Ini harganya 400.000 coy. Oke, langsung kita unboxing saja teman-teman. Di sini ada tempatnya. Oke. Ini alat utamanya, remote ya teman-teman ya. Oke, kita ambil lagi ya teman-teman semuanya teman-teman. Ini ada persyaratan pembukanya teman-teman ya. Dan ini kebetulan yang membuat orang Cina coy. Lihat ini, Cina coy. Oke, nggak ngerti gue ya teman-teman ya. Kita dapat remote guys. Oke, dan di sini kita langsung tarik saja ini kotaknya teman-teman ya. Oke, ini dia bentuknya teman-teman. Wow, di sini bisa kita ambil guys. Lihat. Dan di sini ada dapat satu item lagi ya teman, untuk menchargernya teman-teman. Dan kalau kalian lihat ini ya teman-teman ya, ini belakangnya ini ada tempat menchargernya guys. Itu ada bulat-bulat itu ya teman-teman ya, ada bulutan guys. Nah itu, ini ada on off nya, lihat. Dan kita lihat cara pemakaian casnya teman-teman ya, charger HP ya teman-teman ya. Ini ada charger HP. Dan kita langsung pasang teman-teman. Dan kalian lihat dia situ ada merah-merah. Kalau merahnya nanti kita cas merahnya mati ya teman. Kalau ini, kalau kita itu apa namanya, kalau udah siap ngecas dia bakal mati sendiri ya teman-teman ya. Dan untuk helikopternya cuman tahan sampai 15 menit ya teman-teman. Ngecasnya 45 menit coy. Dan dia bisa tahan cuman sampai 15 menit ya teman-teman ya. Dan di bagian remote-nya ini coy, ini gua belum tahu ya teman gunanya untuk apa ya teman-teman. Di sini dipasang 6 baterai A3 ya teman, bodo amat coy. Ini pun gua belum tahu ini fungsinya buat apa ya teman. Oke, langsung saja kita mainkan helikopter ini ya teman. Kita lihat bagus atau enggak ya teman-teman ya. Dan juga ini helikopternya bisa tahan sampai 10 meter coy. Wah, pendek ya teman-teman ya. Oke, langsung saja kita mainkan ya teman-teman ya. Mari kita hidupkan dulu ya teman-teman. Di sini ada tempat untuk menghidupkannya nih. Jika lampunya sudah hidup, ini lampunya juga cukup terang sih teman-teman. Kalian bisa memainkan ini ya teman-teman ya. Oke guys, langsung saja kita mainkan coy. Di sini ada tombol untuk menghidupkannya. Oke, dan kalian lihat ini masih getar-getar ya teman. Nah, setelah berhenti barulah kalian bisa memainkannya teman-teman ya. Lihat. Wah, bagus ya teman-teman ya. Wah, keren sekali ya teman-teman ya. Di next video teman-teman, silahkan like dan subscribe video kita kali ini ya teman-teman ya.